chifukwa kuti mvula ikayamba zipangizozo zisanande kufika m'misika ndekuti pakaso mavuto ambiri kusana ndi imene ali panopo. Mitengo ya fetereza pakadali pano pa msika pa thumba lililonse la makilogalamu okwana 50 likufika pa mtengo wa 40,000 kuchokera pa 20,000 kwacha. Mkulu wa bungwe la Center for Democracy and Development Initiatives CHIDWI Sylvester Namiwa watsutsa ganizo la boma lofuna kupititsa nkhani yake ku bwalo la magistrate mu mzinda wa Lilongwe kuchokera ku bwalo la magistrate mboma la Dowa. Anamiwa kudzera mwa owayimira pa mlanduwu a Oscar Taulo wapemphanso kuti ndondomekoyi iyambe yayima kaye mpaka na bwalo la milandu litawunikira ngati kunali koyenera kuamanga kamba kuchita zionetsero. Matthews Kasanda akufotokoza. Anamiwa anakaonekera ku bwalo la milandu la Mkukula mboma la Dowa lolemba sabata ino. Iwo pamodzi ndi anthu ena 10 adamangidwa mu mzinda wa Lilongwe pa 11 August chaka chomwe chino poganizidwa kuti ankafuna kuchita mbindikiro panja pa nyumba ya malamulo pofuna kukakamiza nyumbayi kuti ifotokoze bwino pa zomwe zakhala zikumveka kuti akuluakulu ena ankafuna kulowetsa bilu yofuna kubwereka ndalama mu nyumbayi mosatsata lamulo. Sabata yatha bwalo lalikulu lidaloleza kuti mlandu uzawunikidwenso pa 30 mwezi omwe uno. Ataulo ali pakadali pano kofunika mlandu uyambe wayima kaye. Akutengedwa mlandu anapita ku court lalikulu la high court kukadandaula kuti kwamanga kucha anamanga mosatsata malamulo. Ndiye komanso kumene kuchasa kudandaula kuti court ilili libayi michakaye zimene milandu kuzenga mlandu. Ndiye timalipempha court kuti chifukwa yoti nkhani imene ili ku high court komanso ikufana ndi nkhani imene ili yakwazengera mlandu kuli bwino abayimikira kaye. Bwalo lipereka chigamulo chake ngati kuli koyenera kuyimitsa kaye mlandu kapenayi lachiwiri sabata yomwe ino. Akuluakulu a ndende ya Mzuzu ati kuthitikana kwa akaidi pa ndendeyi kukuyika miyoyo ya ambiri pa chiopsezo chotenga matenda a COVID-19. Ndende ya Mzuzu anayimanga kuti izisunga akaidi okwana 329 koma pofika loweruka kunali akaidi 749. Sam Kalimira ali ndi nkhani yonse. Mkulu wa ndende ya Mzuzu Owen Levy anayankhula izi pomwe bungwe la Red Cross limakapereka katundu woteteza pakufala kwa muliro wa COVID kwa akaidi pasi pa ndondomeko yomwe bungweli lugawa katundu mdziko muno. Alevi anena kuti ngakhale boma likumayesetsa kuchepetsa chiwerengero cha akaidi mndende pomakhululukira ena, izi sizikuphula kanthu kamba kunena kuti anthu ochuluka akunkanuma palamula ndi kumatumizidwa ku ndende. Iwo kenakanena kuti angakhale akaidi ena anabayitsa katemera wa COVID, izi zikumana ndi mavuto kamba kunena kuti akaidiwa akumakhala modzadzana mu ndende. Mwina ndi nkhani yakubayo chifukwa zapezeka kuti mwina anthuso obwera ngakhale boma likuyesetsa kuti mwina lichepese kuchuluka kwa anthu ku ndende komanso anthu amene akubwera ku ndendewo akupezeka kuti ndi ambiri mwinanso kuposa amene mwina boma likutani likutulusa. Zonsezi zikuperekabe chipinjo ku ndende kuti malo moti anthu azichepa akupezeka kuti be anthu aja kuchuluka ndiye kafalisidwe katetezedwe ka nthenda imeneyi kakutivuta kuti kodi tizipanga bwanji. Koma mlembi wamkulu wa Red Cross a McBain Kanongodza anati zikufunikana kutenga gawo lalikulu polimbana ndi mavuto omwe akaidi mundende akumana nawo makamaka podziteteza ku nthenda ya COVID. Tinali ambiri poyambirira pamene COVID inabwera kuthandiza mabongosi ma institutions osiyana-siyana, koma panopa monga tanena kuti chuma chukangati chachepa chuchepera ndiye kuti nkoyenera kuti ifenso tiyesetse kuzungulira kumalo ngati ya Mzuzu prison ndi ma prison ena. Bungwe la Red Cross Malawi laperekanso katunduyo ku chipatala chikulu cha Mzuzu ndipo bungweli likugwiritsira ntchito ndalama zokwana 1.5 billion kwacha zomwe ni thandizo kuchokera ku European Union Humanitarian Aid komanso mabungwe ena. Bungwe la National Initiative for Civic Education Nice Trust lapempha boma kuti likhazikitse malo oyendayenda obayitsilako katemera wa COVID-19 kuti anthu ochuluka akwanitse kubayitsa katemerayu. Mulipoti lake lokhudza kumema anthu kuti akabayitse katemerayu, bungwe la Nice lapeza kuti anthu ambiri akupempha unduna za umoyo kuti unikenso mmene ukumatumizira katemerayu
m'malo obayitsira m'maboma. Wezi Gausi ali ndi zambiri. Mneneri wa bungwe la Nice Trust Grace Hala wati akhala akulandira madandaulo kuti anthu ambiri okhala m'madera akumidzi akukanika kupeza nawo mwayi wakatemerayi. Iwo ati anthu akufuna azaumoyo kuti aziwayendera kumidzi konko ngati kuli kotheka. Timapempha kunena kuti ngati zingatheke pakhale chipatala choyendayenda. Kuti chipatala choyendayenda ndikatemera kuja kuti azikatha kuwafikira anthu chifukwa ena ndi akuluakulu kwambiri sangathebe kuyenda mitunda ndi ayitaliitali. Mkulu wa bungwe la Malawi Health Equity Network Mehin George Jobe wati ngakhale kuti zipatala zoyendayenda zili zabwino koma boma likuyenera kuunika kaye asanayambe kuchita izi. Ndiye pamene tikuyamikira kufuna sochenjeza kuti zitsogozedwa ndikagwiritsa anthu konzekeretsa anthu ndikudziwa amene ali olandira katemera kuopera kuti atisatibweretsere mavuto oti katemera wina wambiri ambiso mazayidwe kuti akutamphamvu chifukwa choti anapita kudera kumene anthu sanali okonzekera alandire. Mneneri kunduna wa zaumoyo Adrian Chikumbe wati zimene lanena bungwe la Nice ndi zomvesetseka chifukwa ndunawo uli ndi ripoti loti anthu amba kuchepa kupita kukalandira katemerayi. Ndioneka ndipo ifenso taona ndithuti mmene chiwerengero cha anthu amene akumabwera kudzakalitsa katemerayi chikumatsika, ifenso tinaona kuti chibwino tichitepo kanthu. Pofika lolemba pa September 13, 2021 anthu pafupifupi 452,000 ndi amene anatalandira katemera yese muwiri wa AstraZeneca ndi mmodzi wa Johnson & Johnson. Dziko lino likuyembekezera kulandira katemera wa COVID wa mtundu wa Pfizer mkati wa mwezi uno. Mlembi wamkulu mu nduna za umoyo Charles Mwansambo wati katemerayu amene ndi okwana 372,000 athandiza pa ntchito yopereka katemera wa nthendayu. Matthews Kasanda walemba ripoti ili. Unduna za umoyo wati pakadali pano walandira zipangizo kuchokera ku dziko la America zomwe zigwiritsidwa ntchito ponyamula katemerayi. Mneneri wa unduna wa Adrian Chikumbe wati zipangizozi zogawidwa kupita m'maboma osiyanasiyana katemerayi asanafike. Achikumbe ati malingana ndi malamulo atsopano ogwiritsira ntchito katemera wa Pfizer, katemerayi atha kusungidwa mafriji omwe amagwiritsidwa kale ntchito mdziko muno kwa masiku 30. Koma iwo ati ngati pali kufunikira kosunga katemerayi kopyola masiku 30, nkoyenera kuti azisungidwa malo ozizira kwambiri kufika pa -80 degrees Celsius. Iwo afotokozanso kuti akuluakulu kundunawo akambirana ngati kuli koyenera kumapereka katemera wa Pfizer kwa anthu omwe sanafike zaka 18 monga zikukhalira m'mayiko ena. Ife tikudziwa kuti mayiko ena katemerayo akumupereka makamaka wa Pfizer akupereka kwa ena achinyamata mwina ochepera ndithu zaka 18 zimene tikupereka kumalawi kuno mwina ngati zaka 12, koma ife pakadali pano tikuyambirabe pa 18 kupita mtsogolo, komabe tikukambirana kuti kodi kapena tisitseko msinkhu ndiye ngati tingautsitse tifotokozera mamali pa nthawi yoyitika. Pakadali panopo tipatenga zoti ife kumalawi kuno katemera yense wa COVID-19 tikumayambira zaka 18 kupita mtsogolo. Mwezi watha mmodzi mwa akuluakulu ona zakatemera mu nduna za umoyo a Dr. Mike Chisema anati undunawu ukambirana ndi bungwe la UNICEF kuti ligule mafriji osungira katemera wa COVID-19 wa mtundu wa Pfizer. Pakadali pano dziko la Malawi likugwiritsa ntchito mitundu iwiri ya katemera yomwe ndi Johnson & Johnson komanso AstraZeneca. Ena mwa anthu omenyera ufulu wa amayi mdziko muno ati thandizo lochuluka likuyenera kupita ku ntchito yotukula amayi ngati dziko lino likufuna kuchita bwino pa nkhaniyi. Ena mwa anthuwa a Emma Kaliya komanso a Jessica Bwira ndi wanena izi mu mzinda wa Blantyre pa maphunziro amene bungwe la Girls Empowerment Network linakonzera atsikana amene akufuna kudzakhala omenyera ufulu wa amayi. Akaliya akufotokoza. Unduna wathu umene umayang'anira za nkhani zimenezi za azimayi, za asikana, mwinaso za achinyamata, ndi unduna umene umalandira ndalama yochepa kwambiri. Pachifukwa chimene chocho pamapezeka kuti ntchito zawo zikulephereka kugwirika bwino chifukwa kuti ndondomeko zikufunikira ndi zambiri koma chuma chokulibe. Mabungwe amene amagwira ntchito za amayi ambiri mwa iwowonso amalephera kupeza chithandizo choyenerera chimene chingathandizire kuti ntchito zisinthe ndiponso tizitha kugwira ntchito ndondomeko zonena kuti zikuthandizira anthu amene tikuwathandiza. Ndiye nkhani imene ikukambidwa kwambiri koma tikhoza kukwanirisa pokhapokhapo tikuonesesa
kuti achisikana achinyamata tikuwapasa upangiri woyenerera kuti iwo aziyimire pawokha komanso azitha kumaona chinthu chabwino ndi chinthu choyipa pa iwo wokha osati kuti tizichita kuwauza zochita. Atakondwa Kaliwo amene ndi mkulu za ma program ku bungwe la Girls Empowerment Network anati anakonza maphunzirowa ndi cholinga chokonzekeretsa asungwanawa ndi uthenga pa mavuto amene akazi amakumana nawo m'dziko muno. Mkumano umenewu tinawukonza chifukwa choti ife ku Girls Empowerment Network timakhulupirira kuti udindo kapena kulamulira kumaphunzisidwa kuchokera kwa akuluakulu kupita kwa ana. So ife akuluakulu amene tili kale mu zintchito kapena tili maudindo osiyanasiyana tili ndi udindoso oti tiaphunzise atsikana amene akungobwera kumene, amene akukula kumene, amene akumaliza masukulu kuti mwina mavuto omwe tinakumana nawo ife iwo asakumane nawo, ndiye tiziaphunzisa ndithu zomwe ifeyo tikudziwa momwe tadusamo kuti iwo akamakula ndi kuyamba zintchito kapena kukhala m'maudindo osiyanasiyana athe kukhala ndi information yokwanira komanso athe kukhala ndi zowayenereza kuti athe kugwira bwino ntchito yomwe atakakhale nayo. Nkhani izi zikufikani kuchokera kuno ku Times Television TTV. Tibweranso ndi nkhani zina zambiri, takhalani pomwepo. If there's one thing that all soaps do, it's wash. From buckets to basins, bathrooms to streams, and everything in between. All soaps wash. Yes, but Protex is different. Its reinvented formula with flaxseed oil boosts your skin's natural anti-germ defenses by 10 times more, protecting you against 99.9% of germs. So what keeps us healthy? Protex! Good health starts here. Takulandirani kupitirira ndi nkhani zathu madzulo ano. Thupi la omenyera ufulu wa anthu malemu Rafik Hajat layikidwa m'manda m'dziko la South Africa. Malingana ndi mmodzi mwa akubanja a Abbas Panjwani, a Hajat anadwala matenda a mtima mmawa wa la Mulungu. Sambanda wadza ndi ripoti ili. Dziko lataya kaswiri omenyera maufulu a Rafik Hajat. Thupi la Hajat omwe akanakumbukira tsiku lawo lobadwa lachiwiri lalowa m'manda ku West Park mdziko la South Africa. Mmodzi mwa achibale a Panjwani anati a Hajat amwalira ndi nthenda ya mtima kucha kwa la Mulungu. Iwo amwalira kupita nawo ku chipatala mdziko la South Africa. Mmodzi mwa omwe adagwira nawo ntchito Anandine Patel anati anali ndi chisoni ndi imfa ya a Hajat. A Patel anati a Hajat anali munthu wolimba mtima yemwe amayima pa chilungamo nthawi zonse. Omenyerera maufulu a Gift Trapenzi anati a Hajat anali munthu yemwe amayankhulira anthu ophinjidwa. Nditi imfa imene yalikudza kwambiri ngati ku civil society. Hajat anali ndithu munthu olimba mtima amene amamenyera ufulu anthu osauka. Anali munthu odzichepetsa komanso ndithu anali munthu oyima pa chilungamo. Ifeyo ngati civil society ndithu ndifolira chifukwa chakuti taluza ndithu mkulu woti tipakapemphako nzeru makamaka pa nkhani za maufulu komanso pa nkhani za democracy. Ndiye ifeyo ndithu ndifolira chifukwa chakuti taluza munthu ndithu amene anali ndi luntha lothandiza Malawi kudzera ndithu njira zosiyanasiyana zolimbikitsa democracy mdziko muno. Chachikulu chimene tingaphunzire nchakuti ndithu
amayima pa chilungamo muonetsetse ndithu kuti muone moyo wawo wonse ndithu sanalinthira kuwiri akayima pa mfundo ndithu amayima pa chilungamo. Ndi chachikulu chimene ifeyo tingaphunzire chakuti tikamayima ndithu pa chilungamo tiyeni ndithu tiyime pa chilungamo. Ndi HAJAT ifeyo tiyakumbukira kuti anali munthu mmodzi amene ndithu amayima pa chilungamo sanaliyanthira kuwiri ayi. Apa Njwana anati HAJAT asiya mkazi komanso ana awiri. HAJAT anali mmodzi mwa anthu omwe adayambisa bungwe la Institute for Policy Interaction IPI komanso Transparency International Malawi chapter. Iwo analinso mmodzi mwa omwe adayambisa bungwe la Forum for the Defense of Democracy, bungwe lomwe limamenyera maufulu a anthu mu ulamuliro wa Abingu wa Mutharika. HAJAT anali mmodzi mwa anthu omwe adakonza zionetsero za pa July 20 mu nthawi ya Mutharika. Mu chaka cha 2011 ofesi zawo za IPI zidawotchedwa. Boma lapereka chilolezo ku bungwe lochita za kafukufuku la African Institute for Development Policy AFIDEP kumagwira ntchito zake mwa ukazembe ndi cholinga choti lidzigwira ntchito zake mwa ufulu. Nduna yoona za ubale wa dziko lino ndi maiko ena a Ezinhowa Nkaka komanso mkulu wa AFIDEP kuno ku Malawi Anyovani Madise anasayinirana mgwirizano wa ukazembewu lolemba mu mzinda wa Lilongwe. Matthews Kasanda polemba ripoti ili. Amkaka ati bungwe la AFIDEP limathandiza boma pobweretsa uthenga wofunikira komanso kuchita kafukufuku zomwe zimathandizira boma likamapanga ziganizo. Nduna inafotokoza kuti kofunika kwambiri kuti bungwe la AFIDEP likhale lokhazikika mdziko muno ndi cholinga choti boma lizipindula mosavutikira. Sikuti amayang'ana mbali imodzi kapena gawo limodzi, amachita kafukufuku madera onse. Ndiye kuti ife ngati boma tipindula ku magawo onse ya kafukufuku wawo. Amadise anayamikira boma kamba kuonesetsa kuti bungweli lizigwira ntchito yake mwa ufulu mdziko muno. Iwo anati mwa zina akuluakulu a boma kuphatikizapo mtsogoleri wa dziko lino akhala akuchita mikumano ndi bungwe la AFIDEP. Ntchito yathu sikukhanga kuti kusokonezeka chifukwa chakuti mosatayambira kuyimba foni palibe akuti yankha kapena kuti tipange izi palibe akuyamikira kapena akutiletsa mnjira ina iliyonse zimene zonse tinazione ku Malawi. Ndiye chifukwa tinanena kuti environment ili bwino ku Malawi. Bungwe la AFIDEP limachita kafukufuku ndi kupeza umboni pa nkhani zosiyanasiyana ndi cholinga chofuna kuthandizira boma la dziko lino likamapanga ziganizo za chitukuko. Munkhani zina, sinodi ya Livingstonia mu mpingo wa CHIKUCHEPA yauza abusa ake kuti adzibwera poyera pamene akumana ndi mavuto makamaka okhudza kaganizidwe chifukwa ambiri akumakanika kutero ngakhale kuti cholinga china cha mpingowu ndi kupewa mavuto ngati amenewa. Malingana ndi sinodi mikangano komanso mavuto a mbanja ndi ena mwa mavuto amene akupititsa patsogolo mavuto okhudza nkhawa pakati pa abusa ake. Patience Lunda ali ndi zambiri mu ripoti ili. Vutoli lapangisa sinodi kuti iyambise maphunziro okhuza banja mapresbiteri ake onse omwe cholinga chake nkuthandiza mmene abusa angamathanirane ndi mavuto amene akumana nawo m'mabanja mwawo. Polankhula atapereka masatifiketi kwa abusa omwe amaliza maphunziro a mbanjawa, modereta wa sinodi a Isaac Malongo anati sinodi inayika njira zoti abusa azitha kutsata pomwe akufuna kunena mavuto amene akumana nawo pa moyo wawo wa tsiku ndi tsiku. Iwo anati maphunziro a mbanjawa apindulira mamembala ena mpingowu omwe akukumana ndi mavuto ngati omwewa. Zambi amatangwanidwa ndikutangwanidwa kukhala ndi ntchito zambiri tazina mayiwala banja lako. Ndechoncho banja limayamba kufoka ndilati yayi tikalimbikise kuti wowo amange kai mabanja awo ndi pamene azikitoka manga mabanja ena. Mawu ake mkulu ona za maphunziro wa mbusa Glad Kumwenda anati akukonza maphunziro ena omwe apindulira achinyamata omwe akufuna kulowa mbanja komanso mmembala omwe amuna awo ndi akazi awo anamwalira. Ripoti amene tikulandira zasintha moyo wa mbanja pamene panalibe kumvesesana pamene panali moyo wobisana zinthu ali kumasukirana ndipo pamene panalibe upangiri oti akhoza kuthesa bwanji zinthu ali upangiri.
Mmodzi mwa abusa omwe anachita nawo maphunzirowa a area Mlongwe anati maphunzirowa awathandiza kuziwa zinthu zomwe ziwathandizire kulimbitsa banja lawo. Maphunziro a banjawa anayamba mwezi wa Mei chaka chino ndipo akufuna kufikira abusa komanso azikazi awo omwe pamodzi ndi 300. Mkati mwa phunziro la banjali muli maphunziro ena okhuza kuthesa mikangano, kulimbikitsana pa ntchito komanso kasamalidwe ka panyumba. FDH Financial Holdings yapereka ndalama zokwana 10 million kwacha ku bungwe la Bible Society of Malawi kuti zithandizire pa nyumba imene bungwe lamanga ku Lilongwe. Nyumbayi inamangidwa ndi ndalama za Bible Society of Malawi komanso ngongole zimene zikufunika kubwezedwa. Tindi zambiri pa nkhani mu ripoti ili limene walemba ndi Justin Nkwewu. Bungwe la Bible Society of Malawi limatsindikiza komanso kugulisa mabaibulo mdziko muno. Poyankhula amene amapereka ndalama ku bungweli mu mzinda wa Blantyre, mmodzi mwa akuluakulu ku FDH Financial Holdings Amwiza Madanitsa anati ndi okondwa ndi ntchito imene bungweli lagwira. Tinakhudzidwa kwambiri ndi zomwe ananena Bible Society of Malawi kuti afuna atolere ndalama komanso apeze ndalama kuti amange building yoti izithandiza mu njira zambiri. Ndipo ona kuti zomwe amafuna kuchita ndi zinthu zoti zikuthandiza anthu ambiri kuti azidziwa mawu. Tinaona kuti ndi chinthu chofunikira chikuyankhulana ndi zinthu zomwe ifeyo tifuna kukwaniritsa ngati banki ngati so group. Mawu ake wapampando wa bodi ya bungwe la Bible Society of Malawi Gary Jumbe wati ndalamayi iwathandiza kubweza ngongole. Ndalama zimene talandira kuchoka ku FDH Bank zitithandizira kutena kuti ntchito imene yachitika ku area 3 ku Lilongwe kumene tamanga nyumba ili ndi 4 stories ndionena kuti itithandizira kuti tibweze ngongole komanso kuti nyumba ija ikhale yathu kutsogoloko. Gulu la makampani la FDH Financial Holdings lili ndi makampani monga FDH Bank, First Discount House ndi FDH Money Bureau. Justin Nkwewu kulipatsira ripoti limenelo. Kupitirira ndi nkhani zathu, gulu la anthu antchito la makamaka ntchito za malonda ang'onoang'ono alilimbikitsa pa njira zamakono zopezera mwayi wa ntchito poyambitsa mabizinesi amene ali ndi kuthekera olemba anthu ena ntchito. Woyankhula izi ndi mkulu wa kampani ya Longreach Brad Young pamene amapereka masatifiketi kwa anthu ochita malonda amene aonetsa kuthekera kolemba anzawo ntchito. Tindi zambiri pa nkhani mu ripoti ili limene walemba ndi Luweleni Mpasa koma kuwerenga ndi Elvis Wahoa. Ayang'anira kuti pamene boma lachilimika pa ntchito yolimbikitsa kukonza ndondomeko zopezera anthu mwayi wa ntchito, anthu a ntchito za malonda nawo akhoza kuyamba kutsata njira zimene zingachepetse kusowa kwa ntchito pakati pa Malawi. Mmodzi wa akuluakulu ku Longreach Malawi Aeno Kaonga Nyirenda anati iwo agwira ntchito yothandizana ndi boma polimbikitsa anthu kuyambitsa ntchito za malonda zimene zingatukule miyoyo yawo. Kumbali ya ntchito kapena kuti achinyamataso tingoti fa chinyamata ndamira kumbira akuvutika ndi nkhani za ntchitoza. Inenso ndi mmodzi wa chinyamata pamene munoona pano sinigwira ntchito ndingopanga business ya Longreach. Ndinazipanga employee ndekha ndi manena choncho ku company ya Longreach and I decide kuti ndipange zotani zoti zinthandize. Zimaoneka zopheka kapena zachidule kwambiri fatimaziwa pamene pakhala ndrama kapena timaziwa zimene tingayenera kuchita kuti tipeze ndrama ija. Mmodzi wa anthu amene alandira masatifiketi a Judith kumala kwa anthu alimbikitsa Malawi kukhala olimbikira pa ntchito za malonda mosatengera kuvuta kwa nyengo zachuma kumene kwadza kamba kamuliro wa COVID-19. Lero ineyo ndinosangalala kwambiri kuti nawo ndine D3 mu Longreach. Ndinajoina Longreach last year 2020 in October. Ndakhala ndikulimbikira kwambiri because I wanted to move my ranks. Ndinokondwa kuti andipanga recognize kuti I'm one of anthu amene akulimbikira. Mu Longreach mu ukamakwera malanki yako umalandiranso ndi mmene ukukwera malanki. Ineyo panopa ndili D3 zimene ndizilandira zikhala zochuluka kuposa amene ali ku malanki apasi. Komanso mu Longreach timalandira kuyambira pa wiki paliponse, which means mu Longreach timalandira mwezi uliwonse ka follow. Longreach imaposa kugwira ntchito chifukwa pa mwezi umalandira 4 times every Thursday kwa account kwathu kumalowa ndalama. Apart from ndalama zimene timapanga mukugulisa ma products. Longreach pereka mwayi wa Malawi opanga ntchito za malonda umene uthandiza kukweza miyoyo kumbali yachuma.
Nkhani zathu pakadali pano ndi zomwezi koma tisanasiyane nayinso mitu yake. Kayendetsedwe ka ndondomeko ya zipangizo za ulimi kakupitirira kudzetsa nkhawa pakati pa Amalawi. A Sylvester Namiwa atsutsa ganizo lofuna kupititsa mlandu wawo ku bwalo la magistrate mu mzinda wa Lilongwe. Mu nkhani zina kuthitikana kwa akayidi pa ndende ya Mzuzu kudzetsa chiopsezo pa matenda a COVID-19. Kumbukirani kuti mutha kupeza nkhani izi ndi zina zambiri pa makina ya intaneti pa www.times.mw, pa Facebook pa tsamba la Times 360 Malawi, pochita subscribe makamaka ku 1895, komanso pa Twitter @Times 360 Malawi. Chonde sambani m'manja pafupi khalani motalikana ndi anzanu, valani mask nthawi zonse, komanso kabayitseni katemera kuti mudziteteze ku COVID-19. Ndimupatsirani nkhani izi ndine Eric Nsikiti. Madzulo opambana.